please. Yan. Ito lang yung hahawakin nyo. Yan. Pwede ba? Yan, first. Yan. Pwede. Yan. Sabi huliin natin eh, ma. Kasi matataba. Saka ito. Ako tuwa. Ako tayo. Yan. Yan. Ganun. Tapos, pag huliin natin. Okay. Ulit. Ganun pa, meron pa. Ito. Ito. Tapos, ito. Wala daw yun. Ito yan ito. Ayan yun. Pindutin nyo sinong mamagaganda ka, tsaka pindutin nyo